De Fanny sei Vader kriegt mit, dass em die Junger losweern wollen, und macht mit der Sarah seim preißischen Onkel en Ausflug mit em Motorradl, aber des verreckt mittendrin. Mit Mühe und Not kinnen se's richten und dern nachher daheim so, wie wann nix gwen war. Danach tut der eine den andern seiner unglücklichen Lieb nachspionieren. Und die schlagt auf einmal z Lansing auf und macht en Anstand. D Uschi hat Boin, dass s kein Silo net findt für d Gersten. Aber sei Alter treibt schließlich oan auf. Ihrer taugt es aber net, dass er sich in ihrer Arbeit eimischt. Der Fanny sei preißischer Stiefsohn hat a Rendezvous und der Philipp schmiert em davor a Manderl in d Fratzen. Und wie er des übermalen möcht, lasst em es Madel stehn. Der Gregor macht a Wurscht für d Vegetarier und d Ur-Uri is dagegen und verschlingt aber heimlich des ganze Teller voll, wo eigentlich für d Kundschaft zum Probieren gmeint war. Aber des kimmt auf. Der Chris glaubt, dass er em Berli sein Sessel ruiniert hat und richt em heimlich so gschwind, als wie er nur grad kann. Aber danach stellt sich außer, dass er davor schon higwen is. Der Michi und sei Alte kaufen sich a extra große Glotzen, aber nachher möcht des halbe Dorf zum Glotzenschauen kommen. Und drum dern se's wieder weg. Der Korbi werd samt sein neichen Gsell mit der Arbeit nimmer fertig. Und zum Schluss fallen aa noch etliche Holzplatten um. Und derschlagen em halbert.